Teˇ laꞈ k'awꞈ htaˇ piˇ-a le. Kanˉ te hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. 107 ve chiˇ mvuh ve awˬ tehˬ, ngaˬ hui peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ nyi hk'aˇ suh kuiˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve naˍ maꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ laˬ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh ngaˇ Teˇ g'aˇ le dawˇ nawˇ chi mvuh loˬ. nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve prophet teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ awˬ pawˆ maˇ chaweh G'uiˬsha tawˇ yaw taˉ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Dawˇ nawˇ mehˍ. Ngaˬ te laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui taˇ leuˆ, nawˬ hui dawˇ nawˇ mehˍ. Ngaˬ nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve htaꞈ taˇ leuˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ mehˍ. Nawˬ ve awˬ puˍ awˬ pi Aˍbraˍhanˍ, Yaˍkoˆ, Iˉcaˆ hui htaꞈ ngaˬ ka tiꞈ te taˍ piˇ ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ te taˍ piˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ mehˍ, taˇ leuˆ mehˍ k'oˆ ve, dawˇ nawˇ mehˍ, dawˇ nawˇ mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yehˇ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ maˇ maˍ taˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˆ ve 15, ka naˆ 40 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ leh awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ yaw piˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Caˇ leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la piˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ shu hpfuhˆ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ga laˇ-oˬ mehˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ mehˍ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh, Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ cuˇ leh, shu ceˬ shu hpfuhˆ hpehꞈ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la piˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ yaw piˇ ve tawˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ na lo taˆ laˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ awˬ vuiˬ yuˬ k'ai laˇ ve, g'a shaˉ piˇ k'ai laˇ ve, bon lawˬ chehˇ k'ai laˇ ve, teˇ ceuˬ le le te k'ai laˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo htawˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve ha leh dawˇ sha ve, gawˬ lehˬ ve awˬ bon shinˉ co co naꞈ piˇ sheˍ k'oˆ leh bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a pehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, bon uiˍ jaˇ. G'a naˍ maˍ bawˇ daꞈ iˉ maˇ deuˬ laˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ ve suhˍ shaˉ bawehˇ lehˬ ha lehˬ a k'a g'a hpuˇ g'a mawˬ, chaw g'a mawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, caˇ luˇ caˇ htaˇ hpehꞈ ve caˇ tuˬ lawˬ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ taˍ ve, te caˍ te taw laˇ ve, yaˇ shiˉ yaˇ a caˍ loˍ caˍ laˇ ve a luˬ sheˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ leh, yaꞈ nyi g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ lawn shaˉ suhˍ shaˉ bon naˍ laˇ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve Teˇ hpaˍ iˉ maˬ, teˇ jaˇ law mehˍ jaˇ. Mehˍ jaˇ, mehˍ jaˇ. Shaˍ tawˇ chehˇ ve, shaˍ tawˇ chehˇ ve. Te caˍ laˇ awˬ bon jaˇ mehˍ. Jaˇ ve. Cawˬ nyi shaˍ caˉ chehˇ ve, a ma awˬ chi le shaˍ. A ma awˬ nyi shaˍ nyi hkeh, nyi shaˍ nyi hkeh. Caˇ maˬ kanˉ caˍ tuˬ ve le. Nyi te-oˬ, chi te ma. Hk'aˬ nyi hiˉ laˇ le. Chi caˍ ve, teˇ pawˆ caˍ ve hk'aˬ ma. Ngaˬ ha te chaw shaˍ cawehˇ laˇ. A ma le chaw, ngaˇ shaˍ, ngaˇ shaˍ chi hk'e te ve mehˍ. Ngaˇ shaˍ awˬ chi te caˍ ve. G'uiˬsha g'a k'a ce gaˇ ve yoˬ.